Selâm aleyküm, aziz dostlarım! Bir qaç söz yazmağa imkân peyda olğanına pek quvandım. Bütün ömrümni Qırımda yaşağanım içün mındaki suvuqlarğa daa alışıp olamayım. Amma epsinden qıyın — tuvğan Qırımımdan o qadar uzaq olğanımnı añlamaqtır. Sevimli Qırımımnıñ fotoresimlerine baqqanda, yüregim samimiy duyğularnen tola ve men can-yürekten inanam: biz Vatanğa qaytqan zamanlar mıtlaq olacaq. Bizge qol tutqan soylarımız, dostlarımız, tanışlarımız da tamam şu ümüt ile yaşaylar. Yardımıñız içün epiñizge büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Ürmet ile, Aziz. Menim dülber, güzel Qırımım, er taraftan sen pek dülbersiñ. Bu yerlerde men doğdım ve bütün ömrümni keçirdim. Bu bizim Vatanımızdır, bereketli toprağımızdır. Men Qırımsız yaşalmam, bu yerlerni taşlamam.